Shalom, turang senina yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Kami panitia Natal GBKP Cisalak tahun 2020 menyampaikan bahwa perayaan dan kebaktian Natal kita akan berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya. Namun demikian, harapan kami tidak mengurangi sukacita bagi kita semua. Karena itu, saudara-saudariku yang kekasih di dalam Tuhan Yesus, marilah kita menyambut perayaan Natal GBKP Runggun Cisalak tanggal 24 Desember 2020, pukul 19.30 WIB, melalui live streaming yang dapat disaksikan melalui YouTube channel GBKP Runggun Cisalak. Tuhan Yesus memberkati. Pandemi masih berlangsung, dan perayaan Natal kita tentu saja tidak sama dengan Natal-Natal sebelumnya. Namun, tidak akan mengurangi sukacita Natal kita semua dan makna Natal itu sendiri. Kami mengundang semua kita mempersiapkan diri menyambut Natal dengan mengambil bagian dalam acara Narasi Natal yang akan ditayangkan setiap minggu selama Minggu Advent. Dan kami juga mengundang semua kategorial untuk mempersiapkan acara berupa pujian, drama, puisi yang akan ditampilkan secara virtual pada perayaan Malam Natal tanggal 24 Desember 2020 nanti. Mari, semua kita mempersiapkan diri, kita sambut Natal 2020 dengan sukacita. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Salam sehat, turang senina kekasih. Sejak bulan Maret 2020 ini, hingga saat ini dunia dan kita masih berjuang mengatasi pandemi COVID-19 ini. Puji Tuhan, kasih, kebaikan, dan pemeliharaan Yesus Kristus tetap bagi kita. Natal mengusik kembali rasa kepedulian kita bagi sesama. Karenanya, kami aksi sosial Natal tahun 2020 ini akan berada di dalamnya bagi saudara-saudari kita yang benar-benar sangat terdampak akibat pandemi COVID-19 ini. Berbagi sukacita dan berharap damai sejahtera surgawi selalu melindungi dan memelihara kita. Selamat merayakan Natal. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu sabar dingen megenggeng, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita tedis. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 113, ayat si pemena, si babai song leader ras pemusikta. Sibenaken me kebaktin Minggu Advent si pemena enda, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh janah ndilo kam kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. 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 Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Lukas 12 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 368, bait si pemena, Sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Belin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Perpulungen kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah uga serana akap bangsangKu. Enggo Kubegi ia nderguh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken pernerkuh, si musil, si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 322, bait si pemena, Sipembarken Berita Si Meriah. Sipembarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si petang jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap putihlah. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, Asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terbuni i bas matangku nari? Asa kai nari dekahna aku ngenggeken kiniseran? Asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku, gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku, i bas aku celus. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 407, bait si pemena, Kam, Yesus Tuhanku. Senina ras turang, seh kita ku bas padan Dibata si ngarapken Tuhan i bas geluhna, e maka perpulungen mari ras kita tedis kerina. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku. Erkiteken kalak musil enggo itindih, dingen kalak si ayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Masmur 12 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 402, bait si pemena, Perban Kekelengenndu. Kundul kam kerina. Kata Dibata si jadi ogen si pemena ibuat i bas Injil Lukas 12 ayat 35 seh ku bas ayat 40. Lukas 12 ayat 35 seh ku bas ayat 40. Juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja ernemu bayu nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si idapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e, isuruhna budak e kundul, jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e adi idapeti tuanna ia erjaga-jaga, aminna gia tuan e mulih tengah berngi, ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda, adi ieteh tuan rumah katawari pinangko reh, tentu erjaga-jaga ia dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam tetaplah min erjaga-jaga, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa si la iarapkenndu. Terjeng jenda me kata Dibata i bas pengogenta enda, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Zaman sekarang berjagalah, lihat dunia bergelora, kedengaran sana sini banyak kabar menggemparkan, berlindunglah pada sabda Allah. Tuhan, Tuhan, apalagikah ini semua, Tuhan? Belum lagi rasa takut kami hilang karena bencana alam yang hebat. Belum lagi rasa takut kami hilang karena tsunami. Karena banjir. Belum lagi rasa takut kami hilang karena gunung meletus, perampokan, pembunuhan di mana-mana. Tapi apalagikah ini, Tuhan? Ketika kami mendengar kabar bahwa di Wuhan ada virus yang mematikan, kini virus COVID itu telah ada di Indonesia. Kami takut, Tuhan. Kami takut karena virus ini mematikan walaupun tak kelihatan. Tuhan, kami sungguh takut. Kami khawatir. Bapa, ke mana kami harus berlindung. Pak, Pak, gimana nih, Pak? Aduh, ini gimana nih COVID nih beritanya? Kubaca beritanya, menakutkan katanya, mematikan. Banyak banget orang kena, ada yang meninggal. Aduh, aku takut aja. Nggak usah dikhawatirkan. Kalau kita khawatir, malah imunitas tubuh kita bisa menurun. Sama kok, virus ini sama aja dengan virus influenza biasa. 3 bulan paling, bentar lagi juga udah selesai virus ini. Ya, itu kan tuh. Di grup sekolah juga, anak-anak juga harus belajar di rumah. Iya. Aduh, gimana nanti mereka ya? Belajar, harus belajar di rumah. Terus aku kalau mau belanja gimana? Aduh, aku takut banget nih ke pasar, takut kena di pasar. Gimana tuh, Pak? Aduh. Kalau takut begitu malah berbahaya, aku bilang. Ya, nggak usah lah. Kalau, ya memang kita harus tetap menjalani. Yang penting kan kita sudah ada protokol dari pemerintah. Ya, virus ini kita pakai masker kalau keluar, rajin cuci tangan, terus jaga jarak kalau di kerumunan. Ya, kita harus tenang, Pak. Kita berserahlah kepada Tuhan. Tuhan akan tetap menjaga kita. Yang penting kita ikuti arahan dari pemerintah. Tenangkan, ya. Malah nanti berbahaya, ya. Ola mbiar, Aku kap Dibatandu. Anak-anakKu si Kukelengi, ola mbiar. Tapi tetap Kukataken man bandu, tetaplah erjaga-jaga, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata, tetaplah kam erbenting kibul dingen tetaplah ersinalsal lampundu. Gia melala perbeben i sekelewetndu. Tetaplah, bengket me Raja Mulia. Selamat menghayati dan menjalankan Minggu Advent pertama. Tuhan memberkati. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, seh me kita megiken Kata Dibata i bas Advent si pemena enda si ibuat i bas Kitab Masmur 24 ayat 7 seh 10. Mari ras kita ertoto. Bapa kami, Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu. Enggo iberekenNdu kami keriahen ras waktu man kami guna ngaloken kataNdu bas paksa enda. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, Kesah Si Badia erdahin alu kepentaren Tuhan, gelah kataNdu si kenca nari ialoken kami, erpengangka kami, Tuhan, ras lit gegeh i bas kami guna ndalankenca. KemahenNdu pe pakeken Kam, tambahiNdu pemeteh man bana, gelah radu ras ia, Tuhan, ngasup kami pemuliaken gelar Tuhan tengah-tengah geluh kami. Ngerana Kam man kami, sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kitab Masmur 24 ayat 7 seh 10. Nina Kata Dibata man banta kerina bagenda, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang. Ia me Raja si mbelin e." Bagenda me Kata Dibata si peseh man banta i bas wari si sendah enda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, baik kam kerina si i rumah, si paksana genduari beribadah ras-ras kita, gelah wari enda sipehaga, sipuji, simuliaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang bas Tuhan Yesus Kristus. Advent berasal dari kata adventus, si ertina menyiapkan diri menyambut kedatangan Tuhan Yesus. E maka lilin si pertama i bas Advent enda warna ungu si nggambarken uga nubuat si isehken nabi-nabi i bas Perjanjian Lama akan igenapi i bas Perjanjian Baru alu kerehen Tuhan Yesus ku doni enda, si imulai dari pertobaten. Jadi, penggenapen nubuat si isehken nabi-nabi kerna kerehen Tuhan Yesus, iawali arah pertobaten. Gelah arah pertobaten e kita ipengasup guna ngidah ras ngalo-ngalo Yesus Tuhan, Yesus Raja i tengah-tengah kegeluhenta. Engkai maka perlu pertobaten? Adi sicidahken misalna Perjanjian Lama, uga Musa sangana ermakan, reh Tuhan arah api si gara. Janah ketika Musa ndeheri api ndai, Dibata ersora janah ngerana, "Ola deheri ingan enda, sebab taneh enda badia kap, tangtangi selopndu." Seh maka Musa tungkuk janah erjimpuh. Pertobaten si imulai Yohanes Pembaptis, gelah kerina kalak iperidiken, gelah pertobaten kinijeran e mbabai sada pengharapen, pengangkan si mehuli nandangi kegeluhen. Sekalak pendeta berangkat ia ku bas sada kuta, erkiteken ia mbaba ibadah. Janah ibadah bas kuta ndai jam 10. Erkiteken perdalanen 1 jam lebih, maka pandita enda berangkat rumah nari jam 8. Idatasina angkutan umum. Kenca enggo seh waktu berangkat angkutan enda, ternyata supirna kepeken anggota jemaat pendeta enda. Janah agak gugup supirna enda, erkiteken arah kaca spion itatapna i je pandita. E maka ibuatna topina, janah pakena kacamatana gelah ola kal kari aku idah pandita enda jena. Ternyata pandita ndai pe i bas mobil ndai labo tehna ise supir enda. Saja enggo seh jamna berangkat, ya berangkat. 20 menit sebelum seh ku bas tujuan, ipengadi supir mobil ndai angkuten ndai, jenari ipindona ongkos kerina penumpang. Pandita enda ongkosna 35.000, janah iberekenna harga 100. Supir ndai pe ban gugupna ka, mbiar kal ia tehna bahwa ia anggota jemaat. E maka situhuna harus ikembaliken man pandita enda 65.000, tapi ban gugupna berekenna 75.000. Tehna bahwa lebih 10.000, tapi enggo mela ka ia mindosa. E maka iteruskenna kerina dung mindoi sewa ongkos penumpang ndai. E maka seh basana berangkat. 20 menit, selama 20 menit pandita ndai bergumul. Sebab itehna bahwa kelebihen sen enda 10.000. Ulihken nge ndia, adi 10.000 kal labo tehna e, nina ka bas ukurna. Adi tehna kari uga ka. Jadi selama 20 menit ndai bas perjalanan hampir 40 menit, ia tenang. Pandita enda tenang ia. Bersukacita ia ras penumpang si deban, tapi ketika enggo lit kelebihen 10.000 bas koncangna, e maka jenari lanai lit ketenangen i bas ia, erkiteken kai? Lit sada pergumulen. Kelebihan uang 10.000. Dan seakan-akan itu adalah hal yang kecil. E maka kenca seh bas tujun, rukur ka sekali nari pandita enda. Bereken nge ndia, la nge ndia. Bereken nge ndia, la nge ndia. Bagi kira-kira. Dungna kesimpulan terakhir, dungna pulangkan saja. Oke. E maka muatna nusur, "Oh, agi lebih nde senndu 10.000," nina. "Ih." Reh nina supir mobil ndai, "Ih, lebih, sentabi kal, la nde sengajaku e," nina. "La nde sengajaku, sentabi kal," nina. E maka talangina topina, "Matanendu nge aku pandita, aku anggota jemaatndu kap," nina. Ih. Salami pandita ndai minter ia lompat ku terus, cur-cur kal panasna. Engkai? Hampir saja dia menjual Yesus dengan perbuatan yang sepele. Tapi karena pergumulan akhirnya dimenangkan, seh maka dia memulangkan uang yang begitu kecil. Tapi selama 20 menit, dia tidak ada ketenangan. Erkiteken kai? Erbebe dengan dosa. E maka perlu kal pertobaten, kinijeran, gelah ula kita erbebe ras dosa. Hidup dalam damai sejahtera Tuhan. Nasta sekali enda pe Mazmur 24 enda. E me nyanyian arak-arakan ketika tabut diangkat ke Jerusalem. Tabut igambarken tengah-tengah kegeluhen kalak Israel adalah lambang kehadiran Allah. Ncidahken maka kehadiran Allah, e me Dibata si njadiken langit ras doni. Kekudusenna, kekuasaannya hanya dapat dilihat adalah oleh orang-orang yang bersih tangannya, dan murah hatinya. Maka tentuna alu pengarapen maka kerina umat Israel alu meriah ukur ncidahken kemenangen erkite-kiteken selama enda rusur jadi perbeben erkiteken itaklukken orang-orang Pilistin, seh maka orang-orang Israel hidup di dalam keterpurukan. Tetapi nyanyian enda ngangkatken umat Israel bahwa ketika tabut kerajaan, tabut Allah diangkat, ngatakenca maka bersoraklah, erkiteken kai? Kemenangan akan dinyatakan ke tengah-tengah orang Israel. E maka nina ndai jenda, kepala harus ditegakkan. E tanda simbol kemenangan akan terjadi bali ras pada waktu orang Israel keluar dari Mesir. Ia akan bersorak-sorai memuliakan Tuhan sebagai tanda kemenangan i tengah-tengah kegeluhenna, janah njadiken Tuhan e menjadi seorang penguasa. E maka kataken ndai, Raja si perkasa, jaya, dan benar-benar berkuasa. Tentuna enda senina turang ncidahken man banta, maka hidup orang benar, hidup orang percaya tidak akan pernah ditaklukkan. Jadi mengkai maka selama enda banci kalak Pilistin menguasai kalak Israel? Ketika orang Israel lanai setia man Dibata, maka bangsa enda itaklukken. Tapi ketika bangsa enda setia man Dibata, bangsa enda imenangken. E maka nina ndai ayat 9, "Terangkatlah pintu, terangkatlah pintu. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja si mulia." Artina je bahwa perbuatan manusia, gegeh manusia la ngasup ngalo-ngalo kehadiren Dibata. E maka nina ndai harus alu pusuh si bersih, alu pertobaten, alu kemampuan erkiteken Kesah Dibata erdahin. Karena oleh anugerah Tuhan kita ngasup ngalokenca. E maka tentuna jenda pintu igambarken adalah perukuren-perukuren si enggo lanai tek man Dibata. Perukuren-perukuren si lanai mengandalken Tuhan, si enggo terkunci oleh dosa. Tapi genduari oleh anugerah Allah, oleh karya Allah di dalam Yesus Kristus dan di dalam Roh Kudus, hati kita sudah dibersihkan. Hati kita sudah dikuduskan, seh maka kita layak ngalo-ngalo Raja si mulia. Janah enda dua kali penegasen, ise kin Raja mulia e? Igelari jenda Tuhan si permenang. Engkai? Sebab Ia Raja si mbelin. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus. Alu temanta wari enda, ersikaplah, bengket me Raja mulia. Ersikap ertina jenda adalah ncidahken sada tek perbahanen si ngataken, "Angkatlah kepalamu. Angkatlah kepalamu, angkatlah pintu gerbang si nuria." Kita bukanlah orang-orang yang kalah. Kita iciptakan Dibata menjadi orang-orang pemenang. Kita bukan menjadi ekor, tapi menjadi kepala. E maka nina, "Bersukacitalah, bersyukurlah, dan bersoraklah." Tantangen genduari enda COVID-19 enda. Melala erkiteken COVID enda kita lemah. COVID enda erbahanca ekonomi lanai jalan. Kesehatan terganggu, ancaman erbage-bage luar biasa jadi man banta. Jangan mau dikalahkan oleh keadaan, tetapi kalahkanlah keadaan dengan iman. Karena kita mampu mengandalkan Tuhan, si permenang, Raja si mbelin. E maka i bas Advent si pemena enda, Kita iarapken tuhu-tuhu menjadi orang yang tangguh. Uga banci kita menjadi orang tangguh i bas ogenta ndai cidahken. Maka lampu kinitekenta tetap gara. Lampu kiniteken tetap gara. Walau pe lit lagu katakenca, "Patah tumbuh hilang berganti." Tapi harus kinitekenta tumbuh, gelah persoalan si hadapi banci teratasi. Ini hal yang luar biasa. Tentuna senina turang, arah kai si sehken man banta bagi pengalaman sekalak si itugasken guna mengisi air dalam sebuah bak dari sungai. Ketika dia membawa ember dari sungai, ia harus melewati jalan yang berliku. Seh kenca ia ku bas bak yang akan dituju, dia kecewa. Engkai? Erkiteken lau si bas emberna melala mamburen. Sudah capek, susah, tapi air yang ada dalam ember banyak yang tumpah. Tapi kedungenna dia bersukacita. Engkai? Kepeken lau si mamburen tengah dalan, menumbuhkan bunga dan rumput. Maka sepanjang jalan ialiri alu erbage-bage taman dan bunga, si ndube si tuhuna lai sadarina erkiteken mamburen lau, air itu akan menyiram semua. Seh maka bunga dan tumbuhan yang ada di sekitar jalan menjadi bagus. Jadi situhuna la lit si sia-sia. La lit perkara-perkara si tidak berarti si enggo sidalanken kita. Lakukanlah pekerjaan kita dengan tulus, lakukanlah dengan kebenaran, bas pendahinta Tuhan si masu-masu. E maka ula murah kecewa, ula murah menyesal. Walau pe siakap kai si dahin kita la lit gunana, ntah kai gia si ibahan kalak la lit gunana tempa man banta. Ketika Tuhan yang memberkati, semua akan menjadi baik. Bage carana maka kita banci kepala kita akan ditegakkan. Jangan terlalu banyak melihat kekurangan orang lain. Tapi lihatlah berkat Tuhan yang ada dalam kehidupan orang lain, si banci nampati kita. Sekaligus juga kita melihat uga karya Dibata bas geluhta enda. Si banci ka silakoken guna nampati, ngelai. Seh maka kinirsadanta benar-benar menjadi persadan si ngena ate Tuhan. Em sada keriahen ndai maka umat Israel bersorak-sorak, ncidahken bahwa tanda kemenangan terjadi bas geluhna. Janah e perlu kita terus bersorak, ngangkatken kemulian Tuhan tengah-tengah geluhta. Maka kegeluhenta kegeluhen yang dimenangkan oleh Tuhan. Si peduaken, ersikap ertina terus dalam siap siaga ras berjaga-jaga. Kehadiran Tuhan labo saja tengah-tengah gereja. Kehadiran Tuhan labo saja ketika bangsa Israel ngangkat tabut. Labo ketika kita PJJ, ketika kita ertoto, ketika dalam PJJ atau pe kegiatan ibadah si debanna, tapi hadir Dibata, hadir tengah-tengah doni enda. E maka harus siidah kehadiran Dibata maba kiniulin ras kesangapen tengah-tengah geluhta. Gegehta la serta harus isempurnaken oleh gegeh Dibata. Em perluna kita ertoto, em perluna kita merenungken firman Tuhan, gelah kita e menjadi satu kekuatan yang baru, dahsyat, si terjadi bas kegeluhenta. Siidah memang uga upaya-upaya genduari enda, misalna lit sada perumahan, gedung-gedung, kantor-kantor, toko, gereja dilengkapi dengan satpam, apalagi CCTV. Tapi amin gia uga gia ilakoken manusia, tetap saja lit kegagalen. Tapi wari enda icidahken man banta, ersikap ertina ola menunda-nunda. Jangan menyia-nyiakan waktu, tapi berikan hati. Cidahken kemulian Dibata tengah-tengah doni enda. Maka arah teknologi si genduari enda banci kita bersaksi, melayani, bersekutu. Janah singkirkanlah apa yang membuat diri kita terjatuh dan terjajah. Gelah alu bage dage maka arah kehidupen enda kita banci melayani Tuhan. Maka kita banci ncidahken bahwa kita benar-benar nggeluh i bas persikapen, nggeluh i bas pertobaten. La iancam, la iatur oleh keadaan situasi bas kegeluhen enda. Tetapi oleh kiniteken man Dibata, kita mampu berkarya terus. Itandai kita sebagai anak-anak Tuhan. Terakhir, pengalaman keluarga, erkiteken nandena enggo mate, tading bapana, anakna telu dilaki. Maka bas enggo metua umur bapana, enggo rusur sakit-sakit. Bapana enda, bapa enda tading i rumah singuda, anak singuda. Tentuna selama enda pe anakna singuda enda me si rusur memelihara, engkelengi ras kai si debanna. Janah ketika bapana ibaba opname i rumah sakit, tempa-tempa anak sintua ras si nomor dua kurang mediate. E maka ipepulung bapana me anakna enda i rumah sakit. Reh nina, "Ntah gua gia kari nakku, kesahku e. Ateku min gelah kam engkelengi aku mulihi. Kunanami min keleng atendu, ope denga aku mate. Janah enggo kukataken man anak berunta, ise pagi si mehuli, ise pagi si keleng kal atena aku, enggo kusikapken sada kotak. Janah kenca pagi aku mate, ibereken me kotak enda man bana." I mulai jenari permenna enggo mulai mejingkat naruhken buahlah, naruhken nakanlah, nyuci uisnalah, kai si debanna, nungkuni uga maka bengkilana enda, uga maka bapana enda pedah sehat, mejuah-juah. Janah tentuna bapana ndai ban meriahna akapna dengan pelayanan si ilakoken anakna enda, anak sintua, sintengah, bage pe singuda, raduken ras permenna, sehat. E maka mulih ku rumah. Tentuna pada si deban lit si jungut-jungut. Erkiteken kai? Kotak si isikapken bapana ndai langa banci bagiken. Sada minggu kemudian, sakit ka bapana ndai mulihi. Baba ka ku rumah sakit. Je pe erlumba-lumba ka kerina. Janah dungna mate bapana ndai. Singkat cerita, kenca dung kerina penguburen, e maka reh nina anak beru ndai, "Situhuna enda kotak itadingken bapandu. Anak singuda nge enda inganna, tapi amin bage gia ibereken me enda kotak enda man anak sintua." Meriah kal ukurna, e maka bukana kotak ndai. Ternyata bas kotak ndai hanya sebuah Alkitab. Sebuah Alkitab. Reh nina sintua, "Adi Alkitab kal ngenca man perjuanganken geluh enda, man kai lah e?" "Nah," nina, berekenna man anakna, agina si tengah. Reh ka nina agina si tengah, "Enggo adi kam pe labo merhat. Kami pe Alkitab rumah kami ah e kal kerina. Ma bage kap nina man ndana." Bage. E maka berekenna ka mulihi Alkitab ndai man singuda. "Engko saja inganna nah. Kami labo perlu Alkitab ena," nina. Janah meriah ukur singuda ngalokenca Alkitab ndai. La itehna kepeken bas Alkitab enda melala je tading-tadingen si la iangkana kepeken dalam lapisan kertas ada uang dan ada dolar serta emas si tadingken je, si la ndube iteh sintua, sintengah. Janah e genduari, kenca agina enda tiap wari membuka Pustaka Si Badia, arah kai si isehken bapana baru ditemukan. Ditemukanlah kekayaan yang luar biasa. Kinitekenna pe tambah, kekelengenna turah, erta si tadingken bapana pe menjadi bagian. Bagem si ras turang, Ibabai kita maka ola kita ngayaki doni enda. Sipesikap ukurta, sicidahken kekelengen, maka harta yang akan diberikan oleh Allah dalam kehidupan kita menjadi milik kita. Janah i bas Advent si pemena enda ibabai kita, ersikaplah, bertobatlah, jadilah orang yang tegak, cidahken kemenangan, maka kuasa Dibata e teridah tengah-tengah geluhta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu. KataNdu Tuhan, enggo idengkehken kami pasu-pasuNdu. Bahan maka arah kata enda ialoken kami gegeh si mbaru ras keriahen si ras bas Kam nari. Bere Tuhan maka kami pe ngasup ngalo-ngalo Raja si menang. Jadiken kami sebagai pemenang i tengah-tengah kegeluhen kami. Terpuji Kam, Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina ras perpulungenNdu. Gelah i bas Advent si pemena enda pe, amin gia melala tantangen persoalan si perhadapken man kami, nggeluh kami bas si ngena ateNdu. Bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras kita tedis kerina, gelah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, mari ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Seh me paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e me 1 Kronika 16 ayat 29. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa, sebab Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa. Erjimpuhlah i adep-adepenNa. I bas kita nehken persembahen man Tuhan ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 343, bait si pemena, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Labo kapen enda metua, Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita ertoto kerna persembahen bage pe doa syafaat, mari ras kita ertoto. Bapa kami, Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu. I bas gegeh si reh bas Tuhan nari, ngasup kami kerina raduken ras perpulungenNdu. Persada ukur ras pusuh kami arah kebaktin wari si sendah enda. Pasu-pasu kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kami tading, gelah i tengah-tengah jabu-jabu kami, Tuhan, ngasup kami pemuliaken Kam. Ertoto bage pe ngaloken ras makeken kataNdu. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda kami pe tetap ertedeh ate muat bagin i bas dahin-dahin gerejaNdu arah mereken persembahen kami. Pasu-pasu kerina persembahen si akan isehken kami, gelah arah persembahen enda pe, Tuhan, tetap Berita Si Meriah reh belangna, perdalanen gereja reh ulina pe. Bapa kami, Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi kerina perdalanen kegeluhen gerejaNdu. Tuhan, pasu-pasu kerina kemahenNdu, pendeta, pertua, diaken ras emeritus kami. Gelah i bas kerina ia ndahiken dahin si ibereken Kam ku tengah-tengah pelayanen perpulungen, kerina enda banci iaturken alu mehuli. Kegiatan-kegiatan gerejaNdu pe i bas minggu enda pasu-pasuNdu. Kam si ngajari kami kerina, Tuhan, gelah tep-tep lit kegiatan-kegiatan si ilakoken kami banci kerina erdalan ka alu mehuli. Tole pe kami ertoto nandangi kerina senina turang kami si paksa genduari enda idenden penakit. Tuhan erdahin, Tuhan erkuasa, campur tangan Kam arah tambar perawaten si ibereken man bana. Temani, kawali ras pegegehi kinitekenna, Tuhan. Gelah mejuah-juah ialokenna pe kesehaten si rehna bas Tuhan nari, damai sejahtera geluhna, kesehatenna pe semakin lebih sempurna. Keluargana pe pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah pelayanan-pelayanan si ilakokenna kerina e jadi kemulian man baNdu. Tuhan Dibata, totoken kami pe nandangi kerina anak-anak kami si sangana bas pendidiken, pasu-pasuNdu. Gelah lit tetap semangat ras kepentaren Dibata erdahin, gelah proses belajar mengajar amin pe ilakoken secara virtual, tetapi kerina anak-anak kami enda tetap ndatken kepentaren si reh bas Tuhan nari. Totoken kami anak-anak kami kerina si sangana ndarami dahin, bage pe secara umur enggo wajar ndatken teman nggeluhna, pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina kegeluhenna ras keberadanna. Tek kal kami bas waktu si tetapken Tuhan, paksana akan terjadi, maka si ndarami dahin ndatken pendahin, si ndarami teman nggeluh pasti akan ndatken jodoh si sikapken Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bage pe perpulungenNdu, bas pendahin melala kal tantangan-tantangan terhadap ekonomi kami. Pasu-pasu kerina kegeluhen perpulungen i bas kami erdahin, bage pe ndarami dahin, gelah ola kami kekurangen, Tuhan, tetapi perkuah ateNdu maler man kami. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu kerina pengurus-pengurus kategorial, bage pe pengurus-pengurus sektor, gelah radu ras kami kerina tetap melayani Tuhan, mbabai kegeluhen perpulungen enda nggeluh bagi si ngena ateNdu. Orang tua kami Saitun pe, Tuhan, pasu-pasuNdu, bereken Kam kesehaten ras gegeh si mbaru. Anak-anak kami KAKR pe, temani, kawali Kam, gelah ia pe meriah ukurna tetap pemuliaken gelar Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bage pe pemerintahan negara kami enda, i bas ia nangani kerna COVID-19, tetap Tuhan si nampati ras mereken kepentaren, gelah i bas ndahiken dahin bage pe ngelai, tuhu-tuhu gegehna rehna bas Tuhan nari. Sehat mejuah-juah ia. Bage pe bas ia ngaturken pemerintahan negara kami enda, pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah ia pe tetap alu gegeh si reh bas Tuhan nari, sehat mejuah-juah, ras banci mbabai negara kami hidup dalam kemakmuran dan keadilan. Bujur Bapa man kerina tim petugas live streaming, bage pe kerina si muat bagin i bas ibadah enda pasu-pasundu. Gelah alu bage Tuhan, arah pelayanan si ilakuken kami pe jadi kemulian man bandu, malem ate kami. Bujur Bapa, bas wari enda pe endesken kami geluh kami ku bas tan perkuah atendu saja. Bujur Bapa, enda me sembah toto kami. Bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, seh me paksana kita nehken perpadanenta man Dibata, e maka perpulungen mari ras kita tedis kerina. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man Tuhan, sabap Ia me Dibata si erbahanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehen Tuhan, sebab Ia nge si erbahanca maka masap kerina kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehen Tuhan, alu tetap ernalem man baNa, sebab Ia nge si mpegegehi aku, janah Ia nge si pedauh kebiarenku. Guna peteguhi perpadanenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat 1 ras 4, Kuikutken me dalanNdu. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus, ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tetep wari, gelah tetap kam ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata. E maka alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, Kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin.